Awa sokla hando te music video rok khaili ahi bu satung tongsra tani ani migraine ni problem pai hando lengka bokhro rok satung nogo enke umokol rok dunogo je migraine problem tongai rok kaisa bujinai do busuk do rok he kosto busuk kosto web song bahai tongwe khakhe jotno hamna tongbane hinoi tini angel kubuke haina hoi tege sa khatar video toi pika abo ba sabani video hinke norok video ro nugoi man kana sini bai Biva Jamatia Tai bini video hinke tini video bobo ongna thangoi tong norok to tini bai Biva Jamatia bini ab video ni thambilo nugoi man kana je last video hinoi audno kobino khanaka abo last video music video hinoi aboni yaklo botai music video khalia hinai kobongo lukono wansoi tongha and abono wansuk tongha je botangoi maha youtube video khalia eba ki music video tan ba khalia abo bebakno saiman nai hinke bo sai khana lega je bini duita problem tongo ekta problem to onka bini personal problem laitang salon rok nuge man khana je jini bai Biva Jamatia bini engagement eba ki koksung ni mani panda ngoi tanga bini koksung mani pandani yaklo botai video khalia tangoi hinke bini problem to kaisa man ka teksa problem ke norok paithago kanadi and bini je last music video abo kobong borok nugya ko eba ke baksa borok nukha peba je bini last music video nugya khunke abono phonoguri nai o video ni paithago tai chini bai Biva Jamatia no je hamjagoi tongo eba ke bini video nai bona jajagoi tongke ani o channel no subscribe khairi di tangoi hinke sungai nai eba ke angnai nai chini bai Biva Jamatia no busujana borok jajak eba ke busujana borok na hamjak aboni bokoi channel subscribe khairi and norok next live stream video sabana aboke je comment side di hinke norok chini bai Biva Jamatia bini khukina khanadi bo tangoi music video khailia and bini last music video bobongkha norok no video nai di hinke o video no share khairi di bai sok tini wa sok mani blog rok khaili ahi satung kutung ma hangke ba shooting ni blog ma ngai hi tini khaili ga hi mani si saksi nai content no bo kri rok ong bai ke jora jora ni rok wang bai kerengai tong ni musugo hangke tai tuma sanai awa sokla hando te music video rok khaili ahi bu satung tongsra tani ani migraine ni problem pai hado lengka bokhro rok satung nogo enke umokol rok dunogo je migraine problem tongai rok kaisa bujinai do busuk do rok he kosto busuk kosto enke u satung jora no tai shoot khailia je kisa tuma sanai maising ro rogo afro kaisa se khaisinai teruk teruk se khailia hi sma songla